Mój tysk. Napisał Eugeniusz Prećkłewści. Ciej skłóciony łyczbę mum, żeby łet płecił mój mysk, skwerno blus lewneką w dum zdrza, ze schłewył sam mój tysk. Baro ledu moje ścienia, z nim nymili chcą się bawić. Sam przecywium, sztyrum, głenią, łeno w jedno redos sprawi. Kłe to grzeczny pieseczki je, te półkruncy smyli są i płesłuśno zdrzy na mnie, nyky tam zeleno chcą. Ciasan z psocy zrobi trzysk, tej znył zasłuzi na kysk. W jedno kregli są na wiszk, taci to je nen mój tysk.